Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami takzimi para alim, ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, ibu-ibu majelis taklim, seluruh tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, terkhusus ibu-ibu muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Wajo dan seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada engkaki hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakka. Magi masigi e niaseng onrong mabbarakka? Nasaba untuk mengambil kemuliaan itu ada di dalam masjid. Dan orang-orang yang masuk di dalam masjid itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan narekko tottama masigi e, paddoangeng iya engkai pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala adalah Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Jadi pintu pammase pole ri Puang Allah Ta'ala yillau. Nasaba magai, memang masigi e itu adalah tempat yang istimewa. Nasaba onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro onrong ku ilaleng masigi e, dena pada-pada maneng. Iyako meloki mala keistimewaan, yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi deto nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan. Iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iyako meloki mala sap bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sap pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi deto na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengngi, nasaba lobbangngi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengngi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa imonri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lo monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakka e Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus. Makkedai to panrita passajarae, makkeda de natetto ri siddie onrong masigi narekko de napura tetti uwai diona Nabitta koto. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, Iya ko to melo mabbicara keistimewaan selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to ku ilalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang. Nomoro sidi engka wettu. Nomoro dua engka onrong. Nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja. Yang pertama dalam malam 1 Rajab. Nasaba tabbukka pintunna langi. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Abdul Said, Kiai Haji Masin Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nangka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iya, kan labani cidi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, dia pak tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak Bu. Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa, tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalabani siddi. Sebenarnya iya okko uleng Rajjae, kayaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Rajja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahru Rajab, syahrullah. Syahru Sya'ban, syahri, kata Nabi, syahru Ramadan, syahru ummati. Jadi, iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran dan puasa. Jadi iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji talati memanni aleta kohe, pegaiwi istighfarta. Jadi makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupamo. Astagfirullahaladzim. Kebaca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi mega mo rupanna. Iya, penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. De to na mega to. Iya ko sisebbu siesso kan tassiratu, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ayo, aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukkui iyaro. Iya ko de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iya ko melo mopi maponco de na gaga. Pak, iya ko melo mopi paponcoki rumah kedamani tu astaga, astaga, astaga. De na. Jadi astagfirullah. Iya. Iya naripegai ko uleng Rajja. Malliwengi matu Rajja, tami Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegati massempajang sunat. Tapasukku-sukkui, sempajang sunat duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iya ko masauro tu ahli fikih makkedami arua. Iya ko biasa makkedai ta duami ya ustaz, ya de na marigaga. Tapi itu makanja duha e lai pisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi yang ke-10, qul huwallahu ke-10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakaat, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta, iya tu tauwe pura ijamingngi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajamai dua rakaat pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempajang ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakaat. Aja tapaganna ya, Pak, dua nah. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jadi aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladde ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunnah awwabin ni. Nasaba iyatu sempajang sunnah awwabin ni ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Nah. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunnah 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabingngi, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Panguppuna sembarang. Idi mani bawang. Tapi tatari panguppu. Aja takkeda aja bawanna. Tatari panguppu. Rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna Korangnge, ku ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Siddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalampeni bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusuatta. Iya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusuangnge, berubah akhlake. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko ajo de gaga. Passempajang, paccai-caireng. Passempajang, makalasi-lasi. Iya. Tennia sempajanna salah, paringngeranna kurang. Nah, makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusuatta, naruba tu akhlak. Jadi, iya ko engka passempajang, de na memang makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona. Jaji, tennia bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya, nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ka 50. Tanna 100 ni 50 aya. To? Na ka 20 mi atu lima inna a'taina tabaca, genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iya. Maega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Quran, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, De to gaga masalata, de to gaga inratta mewaja, de to gaga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makere-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Ya ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Tapi kayak gitu. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de na mega ladde paddoangenna ipigau. Yang penting mulle baca surah Al-Insyirah kasiratu lalenna siesso siwennie. Aja na mega paddoangemmu. Anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Iya. Al-Insyirah kasiratu siesso siwenni. De tona marejjing, no? Mabbaluki ko pasae, iya naro tabaca-baca, tudang-tudangi, massikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa nillau doang makkunraie, natajeng memanni malaeka. Nah, makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai tennia darekewe. Apa iya tu ko kui Facebook e ipenre, dareke mi asenna iya tu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iya tu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang okko bolata, nato sippa dua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu, waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de na itu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunna'e bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua agaga ko bolae taparewe sumanga'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkeda, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkeda siddi piri yakkamanengi de, ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marajjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkuaro, Iye, napatudang maneng anakna, aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokko ade, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, ke ku laleng dapureng cidi, laleng ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ako meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkadaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikir. Menjelang subuh, onroi istighfar. Makanja ladda to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo ittama subuh, sempajang sunna toba ki. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladda tu yonroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala mellaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro makkeda te makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4. Tette siaga tama subuh? Setengahna 5. Masih jam opi ya tubuh. Tapakkuye, tette 4 anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre mokki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ro wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, tappa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu, taremmei ko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemme karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tu leppurai. Namu iya tu tellu silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karoma engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddese'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma Nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi, iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Kan begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Tapi di kopitta de nakkoro di. Apa ko mi warkop e yassuroangeng. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makkoe. Iyaro sempajangnge nasaba kadde ga caurepa ijama. Dari semua ibadah, mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro sidi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu garakan. Apa namotu garakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkedai sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medde imangnge roko, medde imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga senna? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nallempu lekkana. De nallempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lakkana. Bukku. Bukku lakkana. Tania tau bukku. Bukku lakkana, bungku. De na mallempu. Aga nasa Nabitta, iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi, yangga iyatu tau de nallempu lakkana ko rokoi, tau minnau. Pellolang. Tapi iya ko yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tau meddengngi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iya kokkui kitta pikkie, iya ko suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ila yolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iya ko mabbere sellengngi imangnge, iya ko mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalai di onroanna. Masih jaladda, mestinya, Pak, Bu, upasangi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktubah itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangngi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pangka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coa. Iya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko gerakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pak, de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Melo.